So guys, tao pungni 8 baje tongo pura hor hain thangai di satung mokuru pura ambai kum rahain thaka wa to nobar phai tongai di nor nai mo phai tongana pura ekdom pura ondokar hain thaka tabo gati sang thanai di tabo wati pura phai tongo no wa to chine go nor nai mati kana mati ro nobar phai tongana tabo guys nadi busuk nobar wati nokbar phai tongkha nokha somboi wati bo phai ni tongkha nadi